Dvni rø vdu we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 11 tut 1 ciq kèní 4 ciq hø vkàngpèí shvngøt we vjú røt kà. Tiqni taq Yesu nø tìzàngø vjú røtshì we røt dang bǿì kvt angkoqcv́n tiq pèí ang svng, Vkàngpèá, Yohan dvshaí angkoqcv́nrì svng júrøt shvngøt yà ngà dø nøngmaq svng gø júrøt shèngøtshà le a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng, namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Pèá, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshaì, nà móngdàn laq tuq daq. Ni vràm ràì we v́mpà nøngmaq svng èzi daqshà. Nøngmaq svng nàléì rì kvt nøngmaqí chutnàì dø nøngmaq mvràrì gø èchutnà daqshà. Dvløt yayv́ng svng nøngmaq mèshø̀rshà ni wa èrøtnøng a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmvtnøng.